วัสดีค่ะสวัสดีครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมการถ่ายทอดสดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะถือเป็นประจำทุกปีนะคะที่ประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนต่างพร้อมใจกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลากหลายกิจกรรมด้วยกันเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะโดยพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในค่ำคืนนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าก็จะได้ร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะสำหรับผู้บรรยายการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะนอกจากจะมีดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์แล้วก็ยังมีคุณอุรัสยาเพชรสดศิลป์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายภาคภาษาไทยและมีร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษค่ะTelevision Pool of Thailand welcomes you to the live telecast of the candle lighting ceremony in celebrations on the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, 28th of July 2025, to be held at Sanam Luang Ceremonial Ground, Bangkok. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system on the thainews.prd.go.th website and the Facebook NBT World.และสำหรับในช่วงนี้ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันก่อนค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ซึ่งเป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดามีพระพุทธรูปเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เป็นผู้ทำรงรักษาสืบทอดและเผยแผ่ให้เจริญก้าวหน้าคงอยู่รวมถึงเป็นที่พึ่งทางใจและเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาแก่พุทธศาสนิกชนทั้งได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงนมัสการและทรงสนทนาธรรมกับพระอริยสงฆ์อยู่เสมอครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงพระผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2521 และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครเพื่อทรงศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลา 15 วันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะได้มีพระราชดำรัสประกาศพระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญแต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสและได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้วฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวายราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้วจึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าก็ได้รับการจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไปข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยดีว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด เด็จ
จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมออาทิเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามถวายเป็นพุทธบูชาตามฤดูกาลเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาพุทธเช่นวันมาฆบูชาขึ้น15ค่ำเดือน3วันวิสาขบูชาขึ้น15ค่ำเดือน6วันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเดือน8วันเข้าพรรษาแรม1ค่ำเดือน8และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงและวัดต่างๆในเทศกาลทอดกฐินหรือกฐินการหลังวันออกพรรษาซึ่งเป็นช่วงวันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาทรงปฏิบัติทรงสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานแก่ประสบกนิกร1ชุดมี4เล่มประกอบด้วยหลักการชาวพุทธอริยสัจจะภาวนาหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวังโดยทรงพระราชปรารถนาให้ประสบกนิกรมีธรรมะเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจให้พบกับสติปัญญาและความสุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกทรงทนุบำรุงศาสนาต่างๆในประเทศไทยด้วยทรงตระหนักว่าทุกศาสนามีหลักธรรมคำสอนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์มีให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วและเป็นแนวทางให้มนุษย์เลือกกระทำแต่ความดีโดยประชาชนมีสิทธิและเสรีในการนับถือศาสนาตามที่ตนเชื่อและศรัทธาทั้งนี้กรมการศาสนาได้รับรองศาสนาในประเทศไทยไว้5ศาสนาได้แก่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกจากองค์ประกอบ5ประการคือมีศาสดาหรือผู้ก่อตั้งมีศาสนธรรมหรือหลักคำสอนมีศาสนาบุคคลมีศาสนสถานและมีศาสนพิธีทั้ง5ศาสนาดังกล่าวได้รับพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดและทุกคราวที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับศาสนาทรงปฏิบัติพระองค์ด้วยความเคารพในพิธีของศาสนานั้นๆอย่างดียิ่งLive picture coming from Sanam Luang ceremonial ground, where in a moment the candle lighting ceremony will take place, and this evening event is one of the ceremonies in celebrations of the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, 20th of July 2025, organized by the Royal Thai government in collaboration with the general public, comprising the ceremony of the presentation of floral offerings and the ceremony of the lighting of candles to humbly deliver messages of good wishes to His Majesty the King. The Deputy Prime Minister and Minister of Interior, Mr. Phumtham Wechayachai, Acting Prime Minister, assigned the Deputy Prime Minister and Minister of Transport, Mr. Surya Jingrungrungkit, to preside over the ceremony of offering the royal tribute and the candle lighting ceremony to extend blessings on this auspicious occasion at Sanam Luang ceremonial ground. The chairperson of the ceremony, accompanied by government officials, participated in a series of auspicious ceremonies and celebrations to mark His Majesty the King's 73rd birthday anniversary today. And the day began this morning with a grand merit-making ceremony where attendees offered alms to revered monks at Sanam Luang ceremonial ground in Bangkok. The chairperson of the ceremony presided over the solemn occasion, attended by scores of civil servants and representatives from various government units. And following the merit making, there was also a ceremony to pay homage and pledge allegiance as a dedicated civil servant, further emphasizing their commitment to strengthening the nation's power and the monarchy.
And there have also been similar ceremony held in all provinces of the kingdom too. So this is a picture coming from this morning when Mr. Phumtham Wechayachai, Deputy Prime Minister and Interior Minister, Acting Prime Minister, presided over the merit-making ceremony, and also a picture coming from various parts of the countries where similar events taking place. For example, on the top left-hand corner is the Chiang Mai province. Now we have picture recording from Phitsanulok province, which is in the lower north of Thailand. The governor is Mr. Tawi Sermpaknikun, governor of Phitsanulok province, presided over the grand religious ceremony and the alms offering ceremony to monks and novices in dedication to His Majesty the King on this auspicious occasion. The ceremony was attended by the President of the Provincial Red Cross Chapter, Deputy Governors of Phitsanulok Province, heads of government agencies and civil servants, who were all present in unison at the Naresuan Conference Hall, Phitsanulok Pithiyakom School in Thong sub-district in Mueang district of Phitsanulok, as an expression of their loyalty and profound gratitude for His Majesty's boundless benevolence. This is the recording from Chiang Mai province in the north of Thailand at the International Convention and Exhibition Center commemorating His Majesty's 7th cycle birthday anniversary. Chang Phuek sub-district, Mueang district in Chiang Mai province, Mr. Nirat Pong Siddhithawon, governor of Chiang Mai province, presided over the ceremony of Buddhist chanting and merit making through alms offering, dedicated as a royal merit, the grand interfaith religious ceremony, and the oath of allegiance ceremony for civil servants to be good officials and the strength of the nation. Next one is the recording coming from Ubon Ratchathani province in the northeast of the country at Wat Maha Wanaram Temple, Royal Monastery in Mueang Ubon Ratchathani district, Ubon Ratchathani province. Acting Sub-Lieutenant Adisak Noisuwan, governor of Ubon Ratchathani province, presided over the merit-making and alms offering ceremony held in dedication of the royal merit to His Majesty the King. And then we move on to Khon Kaen province, also in the northeast. Mr. Kraisorn Kong Chalat held the event at Kan Mueang Conference Room in Khon Kaen New City Building area for the religious ceremony, and also the Huan Boran, which is on the lawn of the City Hall of Khon Kaen province for the alms-giving merit-making ceremony. Songkhla province in the south now. This is the event took place this morning. The venue was at the area in front of the national flagpole of the City Hall of Songkhla Province, Bo Yang Sub-District, Mueang Songkhla District in Songkhla Province. The host was Mr. Chod Narin Kertsom, Governor of the Songkhla Province. He led the participants in the religious ceremony and merit-making alms offering ceremony to 74 monks on this auspicious occasion of the birthday anniversary of His Majesty the King. And this started early at 7 a.m. onwards at the area in front of the national flag of the City Hall of Songkhla. Now we move to Surat Thani, also in the south of Thailand. The event took place at 7 a.m. this morning at the grounds in front of the Surat Thani Provincial Hall, Mueang Surat Thani District. Mr. Thirut Supha Wibunphon, Governor of Surat Thani Province, presided over the alms offering ceremony held in honor of His Majesty the King on this occasion. The ceremony was attended by deputy governors, heads of government agencies, military and police officers, members of the Red Cross, and representatives from various sectors. This recording now comes from Kanchanaburi province, which is in the western region of the country, presided over by Mr. Athisan Indra, Governor of Kanchanaburi Province. And both the morning event and the evening venue will be at the same place, the 60 years of the Great King Pavilion, the Mueang Kanchanaburi Municipality of Kanchanaburi Province. And this started early this morning with the alms-giving ceremony, participated by the government officials and representatives of private sectors, as well as members of the general public. Now, this
video presentation come from Jantaburi province, which is in the eastern side of the country. The sermon hall of Wat Khong Sanam Pao is the venue this morning. Mr. Monsit Paisan Thanawat, Governor of Jantaburi province, presided over the ceremony of Buddhist chanting and merit making through alms offering, dedicated as a royal merit to His Majesty the King. Now we come back to the live picture here in the Sanam Luang area for our candle lighting ceremony, which will take place here very soon. Early on in the evening, we had the ceremony of the humble presentation of floral offerings taking place starting from about 5:30 p.m. Thai time to convey the offerings by representatives of various government sectors and private sectors to place the offering on the stage in front of the royal portrait of His Majesty the King. Now we look at the event that took place also this morning, the oath-taking ceremony. And this particular event was chaired by the Minister of Transport and Deputy Prime Minister, Mr. Surya Jungrungrungkit. So during this event, Mr. Surya led the participants in paying respect in front of the royal portrait of His Majesty the King, and then he delivered a respectful address in homage, offering blessing of His Majesty's prosperity, and led the oath-taking ceremony. Now we are having pictures coming from various parts of the countries when early on this morning there's been similar oath-taking ceremony taking place. For example, at Phra province, the governor of the province led the participants in the oath-taking ceremony, and that was taking place at Naresuan Conference Hall in Phra Pithayakom School in Phra province. He also led the recitation of the oath of allegiance to be a good civil servant and a strength of the nation, and that was followed by the alms offering ceremony. Chiang Mai province in the north, this is where the picture comes from, and also taking part in this event in Chiang Mai, the governor led the participants in pledging their oath. This symbolized the religious and cultural diversity of the people of the region, of the province, who live together in harmony. Ubon Ratchathani province in the northeast of the country, we have the governor, Mr. Acting Sub-Lieutenant Adisak Noisuwan, the governor of the province, presided over the event. Present at the ceremony were Mrs. Urai Rat Noisuwan, president of the Ubon Ratchathani Red Cross chapter, along with civil servants and members of the judiciary, military officers and police officers. Khon Kaen province in the northeast of the country, Mr. Kraisorn Kongchalak hosted the event. The governor of Khon Kaen led civil servants and people from all walks of life in the grand religious ceremony, and that followed by the oath-taking ceremony. And this evening too, there'll be the floral offering, the presentation of the floral offerings in front of the royal portrait of His Majesty the King. Songkhla province, the event was taking place this morning at the City Hall of Songkhla province in Boyang sub-district. The governor made the citation in front of the royal portrait. Surat Thani in the south too. Mr. Thirut Supavibunpon, the governor of Surat Thani, hosted the event at the Upper Southern Regional Conference Center in Surat Thani Province Hall. The oath of allegiance ceremony for civil servants to be good officials and the strength of the nation before the royal portrait of His Majesty. Kanchanaburi province, Mr. Athisan Indra, governor of Kanchanaburi province,
He was accompanied by government executives, representatives of the private sector, and members of the general public of Kanchanaburi province. And this was followed by the ceremony to ask for blessing for His Majesty the King by chiefs of Christianity and Islamic religion in the province. Kanchanaburi province, in the east of the country, Mr. Monsit Paisan Thanawat, the governor, was the host of the event. This evening, there will be the participation of all the people in the province in the candle lighting ceremony in a similar way as that to be conducted in Bangkok. So we're now back to the live picture at Sanam Luang ceremony ground once again, and the candle lighting ceremony will take place very soon. We are having the recording pictures coming from the event this evening when there was the humble presentation of floral offerings to be placed in front of the royal portrait of His Majesty the King, starting at 5:30 p.m. The offerings comprise the silver and golden floral accompaniments, and also the presentation of incense and candles offerings. Gold and silver items such as these are regarded as auspicious and appropriate for the celebrative occasions befitting the status of His Majesty the King. The golden and silver floral offerings placed in containers can be regarded as representing freshness and auspiciousness, and symbolically serving as a way to pay respect to the monarch, whose kindness and devotion to subjects have been deeply appreciated by all Thais. The distinguished representatives of various authorities and organizations bringing forward their offerings include permanent secretaries or high-ranking officials of equivalent status of all 19 ministries, namely the permanent secretaries of the Office of the Prime Minister, the Ministry of Finance, the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Tourism and Sports, the Ministry of Social Development and Human Security, the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, to name but a few. We are seeing the recorded picture from this evening coming from various provinces throughout the country. They're conducting the similar offering presentation to be placed in front of the royal portrait of His Majesty the King. As I have mentioned, there have been a number of events taking place today, and particularly for this evening, the gathering of people at Sanam Luang to join the ceremony to present floral offering as a tribute to His Majesty the King, then followed by the candlelit tribute paying ceremony as felicitations to His Majesty the King at Sanam Luang. That will take place very soon, around 19:29 hours Thai time, which is about 7 hours ahead of the Greenwich Mean Times. Members of the public are invited to join the activities in celebrations of this 73rd birthday anniversary of His Majesty the King, and they are also encouraged to wear yellow shirts in joining the activities, as yellow color is the color of Monday, the day on which King Rama X was born. So for the grand ceremony taking place today, this comprised the presentation of floral offerings in front of His Majesty the King's royal portrait as a mark of deep respect and loyalty. And you are witnessing picture coming from early on in Songkhla province in the south, where such offering of floral items are being placed on the table in front of the royal portrait. The ceremony to light candles and humbly offering good wishes to His Majesty would then follow a little bit later on, preceded by the reading of citation as a tribute to the King. Both ceremonies are attended by high-ranking officials, representative of governmental and private sectors, and people of all walks of life. Here's Kanchanaburi province, the picture coming from this evening, taking place just a moment ago, where they placed the offerings on the table in front of the royal portrait.
the large-scale groundwater project of Nong Phai sub-district in Kanchanaburi province stands out as a notable achievement in continuing King Rama X royal initiative on water management. And this project not only alleviates the drought crisis affecting the lives of residents, but also serves as a model for sustainable groundwater development. So Kanchanaburi province is one of the provinces benefited from the royally initiated projects of King Rama X. So let me just recap on what is going to happen a little bit later on when the candle lighting ceremony commence. As everybody are in their position, Deputy Prime Minister, Minister of Interior and Acting Prime Minister, Mr. Phumtham-Wechayachai, assigned Deputy Prime Minister and Minister of Transport, Mr. Surya Jungrungrungkit, to represent him as the chairperson of the ceremony. And he's arriving now at the venue, accompanied by his wife. In a moment, he will ascend the stage and will stand in front of the royal portrait of His Majesty the King. He will pay salutation, and the chairperson of the ceremony, together with the representative of the President of the Parliament and the President of the Supreme Court of Justice, will place the gold and silver floral offerings with their accompaniments in front of the royal portrait of His Majesty the King. The chairperson of the ceremony will then place the offering of candles and incense on the table in front of the royal portrait, and will open a vase in front of the royal portrait to reveal a collection of Thai flowers, which together with candles and incense serve as offering to accompany the gesture of paying respect to His Majesty the King. So the distinguished are now in their position. First of all, they will be paying salutation to the King's royal portrait. The chairperson of this evening's ceremony is Mr. Surya Jungrungrungkit, Deputy Prime Minister, Minister of Transport, acting on behalf of the Acting Prime Minister, Mr. Phumtham-Wechayachai. He's being accompanied by the representative of the President of Parliament and the President of the Supreme Court of Justice. Having placed the golden floral offerings on the pedestals in front of the royal portrait, they have now placed the silver floral arrangement on the pedestals in front of the royal portrait. The chairman of the ceremony will light in a moment, we'll light the candle, the auspicious candle that you can see on the left-hand side. But first, he opened the container of flowers as a mark of respect in front of the royal portrait. This is grand auspicious candle, the principal candle being used symbolically for auspiciousness and a mark of the commencement of the official candle lighting ceremony. The chairman of the ceremony will now read citation as a tribute to His Majesty the King. ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีในนามคณะมนตรีข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศมีความปราบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าลองธุลีพระบาทในวันนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใต้ฝ่าลองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้มีความสุขสวัสดิ์ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชาทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจและความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัยให้สามารถพ้นผ่านความยากลำบากไปได้แสงประทีปที่สว่างไสวทั่วราชอาณาจักรในวันนี้เปรียบเสมือนพระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ส่องสว่างกลางดวงใจของปวงข้าพระเจ้าและจักประทับในจิตใจของปวงข้าพระเจ้าอีกทั้งเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดไปในสุภวาระมงคลเฉลิมพระชนมพระพรรษาข้าพระเจ้าขอพระราชทานนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าทั่วราชอาณาจักรถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพพรชัยทรงพระเกษมสำราญพระเกียรติคุณเกลือไกรแผ่ไพศาลมีพระราชประสงค์จำนงใดจงสฤทธิ์ดังพระราชฤทัยปรารถนาสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวัดผู้ร่วมพิธีมือลงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติบนเวทีกลับหลังหันค่ะและขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมพิธีอยู่ในวันนี้ร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชาโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญสำหรับพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช by the television of Thailand of the ceremonies of presentation of offerings in front of His Majesty the King's royal portrait as a mark of deep respect and loyalty. The ceremony to light candles and humbly offer good wishes to His Majesty the King, and the ceremony to present citation as a tribute to the King, participated by the people of all walks of life. On behalf of the television of Thailand, I would like to thank all viewers of the live telecast and hope that you will join our live telecast again in the near future. Your narrator have been Captain Dr. Yungyut Mayalap from Bangkok. Goodbye. สวัสดีครับ